Ado di Pariaman, nyo sopir camaik. Ditanya oleh pamannya ketika pulang di Jakarta, pamannya ini saudagar, namanya Sabirin. "Sabirin, yo Mak, di ma ang karajo?" "Ambo di kantua camaik jadi sopir." "Bara gaji ang?" "20 ribu." "Nyo Mak Niang, apo elo ang ka kayo tu. Pailah jo Mak Niang ka Jakarta, manggaleh awak Tanah Abang." Galeh Tanah Abang. Rupo ratak tangannyo saudagar itu, Pak. Ditakdirkan oleh Allah semenjak dia pergi dengan pamannya itu, seperti apa, betina uangnya itu, beranak aja, beranak aja. Banyak keuntungan. Dibelinya rumah di komplek elit. Di mana itu? Di Pondok Indah. Ternyata di Pondok Indah itu orang profesor doktor, profesor doktor, awak Sabirin sajo. Nyo bali lo papan namo nan dari perak, pitih banyak. Ya kan? DR Sabirin MSc. Datang bapaknyo jo induaknyo ka sinan. Ditunjuak rumah di adiaknyo. "Ko rumah Ajo, Yah?" "Ko ndak mungkin rumah Ajo ang ko doh, Yo." "Baa itu?" "Iko urang doktor," cek. Ya kan? Ha. "Ajo ang tamaik SMP nyo," cek. Ya kan? "Iyo, Yah," cek. Piciak bel di adiak tu. Kalua Sabirin tu. Lah tibo dalam, sudah minum, sudah makan, nyo tanyo di ayahnyo, "Yuang, kuliah ang salamo di Jakarta ko sambia mangaleh? Ma lo bisa kuliah, Yah? Awak tamaik SMP, urang kuliah tu tamaik SMA. Baa kok lah doktor jo ang," cek ayahnyo. "Iko manjago gengsi se ko nyo. DR ko di sini rumah." Ya kan? Di sini rumah Sabirin, MSc, mantan sopir camat. Jadi profesor-profesor ko mungkin banyak co itu di nagari awak. Ya kan? Nyo profesor pi maliang pitih rakyat. Ini. Yang tidak ada itu apa? Imannya, persiapan hari esok tu ndak takana dinyo. Mungkin pandapeknyo samo jo Aidit dulu. Kalau lah mati masuak kubua, abih pakaro. Kubur bukan tempat transit. Atau dibikin habis perkara di sana, nggak ada. Kubur itu bukan tempat yang terakhir. Yang terakhirnya, kalau ndak sorga, neraka.